Mele Fonualelei na o ko ke toka pe o tulama o whatatari ki o mau ko i liwa ma tai ni i tani whatatari ki tahi ni whahu ko kakawa ko kakolo a kainga whatatari ki o matua ko tangata pe tahi waka whatatari ki whanau paya ka beho ke whatapu ke o whamiri. Whatapat ki tau, ure ngā aue, me alofi ngā wawataki o loku. I kai hoke ngāro, sia kai ngā ofu, ka kutau kau ngā whanau ngā tui. Tu mua ki hala maru e koe kala me ani, ono kai tari whia ki moto, me roto whakau ki lara mua. E lau maari mo whesi, mo i roto kuru kina au nata, pe mo i mamahi. Mo tau kau whakaa e Misa, mo i hiku whiri lau lau, mo huwhi kina, sio no lau maari. E ko ene mo ui, koe matani pe. O hangere koe matafi e loa o kore. O pehe pea i tifo ki e kesi. Pe hake ki parataisi o i kai hatoe whoki. E kua ngā uta tu, ai matapaa ki puro tu. O tō mo ua e wha, kai tui pe he whama. O ia, a soke si o Maria, kua more si ni koe toto. Isa, o koe kai kua si ni kua tono, pe atoe ni mai. E ko tari kua ki mawhamafi, ko ia pena ni fuaki, e whawhita. E ko ni koe unu, mo whakafoki peki ati. Toka a ni Mele, i Fonualelei. I noma mo Fkmavae e ki. Tawa mai, o monu ia ki nao toro, o pekia e ki. E ko ngata si nao whakao sia, kai mui mai e te nā tōru, ai nā ngāu e re. Tau mui nā te toi nā e whiwhini, mono ngā tāpua ki. I welewa e whakahua, kau taua, aroa. I ko tāko mea hake te kamate tā Misa, o ka pāku kei kea ki o kāra, aroa. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The praise of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Mele
Fonualelei. On the day of your baptism, you were bathed with the holy water. Now I sprinkle your body with this holy water to remind you, as a beloved daughter of God, a member of the church, and the original sin were forgiven. Today, we pray that the Lord will forgive your sins and welcome you to His kingdom. We offer this Eucharist, we pray for the repose of the soul of Mele Fonualelei, and especially for the children and for his family. Let us now acknowledge our sins and call God's forgiveness to make us worthy to celebrate His sacrament. I confess to Almighty God and to my brothers and sisters that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, and what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most unforgivable fault. Therefore I ask Blessed Mary, the Virgin, all the angels and saints, and to my brothers and sisters, to pray for me in the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. We humbly implore you for your servant, Mele Fonualelei, whom you have called to journey to you, and since she hope and believe in you, grant that she may be led to our true homeland, to delight in its everlasting joys. To our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the letter of Paul to the Philippians, chapter 3, verse 20 to 21. Our citizenship is in heaven, and it is from there that we are expecting a Saviour, the Lord Jesus Christ. He will transform the body of our humiliation, that it may be conformed to the body of His glory, by the power that also enables Him to make all things subject to Himself. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm, Psalm 23,
The response is, the Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. The Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me in right paths for his name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. The Lord is my shepherd. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. The Lord is my shepherd, I shall not want. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord my whole life long. The Lord is my shepherd, I shall not want. Gospel acclamation. Everything that the Father gives me will come to me, and anyone who comes to me I will never drive away. For I have come down from heaven not to do my own will, but the will of him who sent me. And this is the will of him who sent me, that I should lose nothing of all that he has given me, but raise it up on the last day. This is indeed the will of my Father, that all who see the Son and believe in him may have eternal life, and I will raise them up on the last day. The Gospel, the good news of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. On behalf of Our Lady of the Assumption Parish, our sympathy, prayers and thoughts to Mele, Fonualelei, large children and all the families. It's not an easy thing to lose a mother. It's not an easy thing to let her go. Our prayers and thoughts help you to strengthen your faith, to believe that the will of God is not done. It's not what we want, it's not what we desire, but God himself who called him. As we heard from the first reading from the letter of St. Paul to Philippians, remind us where we are. As the first line says, our citizenship is in heaven, and it is for there that we are expecting a Savior.
And that Savior that spoke in the Gospel of John today, that he himself said, everything that the Father gives me, that is a Savior, that is Jesus Christ. And he said that everything that the Father has given me will come to me. And anyone who comes to me, I will never drive them away. This reminds us of the love of God for each and everyone. As we all know as Christian and as Catholic, that for Jesus Christ revealed the love of God for us. And that's why Jesus himself in the Gospel said, I am not coming to do my will, but the will of him who sent me. And what is the will of the Father in him? As I say, that through Jesus Christ revealed the love of God for us. And the will of God for Jesus, and Jesus mentioned in the Gospel that I should not lose anyone, nothing that the Lord has given to me. You and I as believers, we belong to Jesus. Mele Fonualelei she believed in Jesus. She served Jesus in her family. Love for her children, love for her family, and love her token community. Committed in whatever happened, also in our parish. And Jesus himself says, all those who see the Son of Man and believe in the Son of Man, whenever he died, he will be in the hands of the Son of Man. Brothers and sisters, there is a hope for us as Christians, for us as Catholics. Mele is now in the good hands of the Lord. Mele is now called by God to come and stay and live with him. That is the consolation for all of us as Christians and as Catholics. Mele is not dying. For all the Christians, Mele is asleep, awaiting for the coming of the Savior who promised in the Gospel of St. John that all those that the Father has given him, all those who believe in Jesus Christ, Jesus himself will never drive them away. So let us trust in the love of God and pray that our beloved Mele rest in the hands of God, and especially pray for consolation for their children, the family, and the community. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us now stand and present all our prayers to the prayers of the Lord. Let us pray for Francis, our Holy Father, Steve, our Bishop, and for all those who proclaim the consolation of Christ's death and resurrection to families and communities in sorrow. Increase their faith and make them bearers of lasting and meaningful hope. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. You knew that your death, O Jesus, would mean suffering for your friends. Give us the courage to follow
God's way through the history of pain throughout the world. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. O God, you promised eternal life to all who follow your way. Raise up all who have died. We pray especially for Mele, in gratitude for her life and family, and for those whom she came in contact. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Now that Mele has come to the end of her earthly journey, may Christ give her a place in the banquet of the kingdom of heaven. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. For all of us gathered here, that we may remember at all times, but especially in times of trouble and anxiety, that we are loved by you, God, and that you care for us. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Bring before the Lord Mele's children. As Jesus, through God and through the prophet Isaiah, promised that he will wipe away the tears of sadness. We ask her to comfort and console them. Also for their family, for a drunken community, and all their loved ones. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Bring the unspoken prayers in our hearts to the Immaculate Heart of Mary, and pray together with her to intercede for us, especially those who mourn because of death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. we ask all our prayers to Christ. Blessed are you, O God of all creation, for through your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be our Lord.
Pray, friends, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice of your hands, for the praise and glory of his name, for our Lord and the good of the Holy Spirit. As we humbly present to you these sacrificial offerings, O Lord, for the salvation of your servant Mele Fonualelei, we beseech your mercy, that she who did not doubt your Son to be a loving Savior may find in him a merciful God, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. Lift up your heart. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just our duty in our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, for the Father, mighty and eternal God, through Christ our Lord, for he is the salvation of the world, the life of the human race, the resurrection of the dead. Through him the host of angels adores your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying,
Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of giving thanks that they have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partake of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church, spread throughout the world and bring it to the fullness of charity together with Francis our Pope, Steve our Bishop, and all the clergy. Remember your servant, Mele, Fonualelei, whom you have called from this world to yourself. Grant that she who was united with your Son in a death like his may also be one with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, his spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, of glory and honor is yours, forever and ever. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope in the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, you say to your apostles, peace I give you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Amen. Let us now offer each other a sign of peace.
Let us pray. Lord God, whose Son left us in the sacrament of his body, food for the journey, mercifully grant, strengthened by it, our sister Mele, Fonualelei, may come to eternal table of Christ, who lives and reigns forever and ever. Amen. Be here to pray for the repose of the soul of Mele, and especially pray for the consolation for her children and for the family and for the town and community. So the family service will continue with the eulogy straight after the celebration of the Eucharist. I wish you all the best for the evening, and especially we pray that the Lord will grant Mele rest. The Lord be with you. Amen. May Almighty God bless you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Go forth, our Master is extended. Thanks be to God. Kalau
First, I would like to say thank you, Father Auck, for the lovely celebration tonight as a memorial and a Thanksgiving Mass of the life of this loving mother, sister, and on behalf of the family, Sohane, children, Fahu, we totally appreciate making time for the Auck to celebrate with us tonight. Thank you. From my Lord, Tau, Ungawa, Dio, Asociación Maria, y Auckland, Fkmavae, Fkmavae, my Lord, my family, my need, body, Meafkeiki, Onehunga, Taue, Tau, Fabo, Oli, Vai Toa, Meafkeiki, Meafkeiki, Handel Fire, Okumai, Namamat. Fai na tāpua, kara te whito, ki ute fua. Koe o pate whamalo, konga mōna mutoro, mula ona e te whiri, o waini. Awange te moe tāpua, ai o tua mafu na whiri. Ke ota pere te mutoro, mai tāpua. Mā ko mai whakongia kotoa te, tau whai, o tonga e tau whanonga ia, e mo ui koe. Kalau ini, ada baru o sendiri, kumpungi, kita bisa ketemu bagi yang pendek, tolak motor rumah, kemudian kita ketemu motor, kata ya, ini dia, asin, dari akibat. Faktor ako yan man ko memorial garden ay po ilo ko papatoy hospital ko ya fiesta de kumbongi ofa mai de konio sio Maria ai ko fatongi ai Mele fai no misa fa parroquia tuku Maria misa tuku ia Pelo Mele, bom e fitu. E aí mais tudo, a gente filmar. Se tá caindo pintu aí, se faz no facada. Quando é tava no motor, ele foi. Ele leva para lá, para tava. Yang ken halo karena lot atase ai lotu udah karena lot mau kan apa sampai lot dengan mari kuat halo
Auck por el pelo, luego no se lo hace ya. Vide, pues a mal que podía levar. Está lo hace. Pues iba a dejar a pun, tiene de lugar. Guardate però i suoi trovano per il nuovo età lava quindi un po' di la lava non è molto alta
Penyelia ngomong fuha ke bukan
Soalnya itu ngau itu kesoalan kalau tahu ngau itu keparang. Kalau kami nampak nama soalan nak kami begitu sih. Tapi siapa yang bukan ini mau soalan. Karena aku kerja, aku itu Pertama kamu itu pemaluan di kain naik Fkmavae itu koi ini yang buat sini sekarang kita doa itu soalan ya pokoknya di koi kamu nanti ini upaya dari pasti itu malam
He vai. Não não vai me tomar. Não vai o carro que eu tô me pedindo aqui. É uma coisa Maria que eu vou na calça da. Eu me falei, mãe, eu coloco a solução, Maria. Quando eu fico ali, quando não está aqui, me coloco para mim. Eu não tenho uma mulher falar, a mulher me abre uma sala. Eu estou me falando, a todo a minha família, e não vai falar isso. Eu não falei comigo, mas foi merecido, foi que eu fui falar, porque eu estou deixando lá, mas não e grupo, então eu falei, até me dá, olha, vai embora. Eu vou embora, mas eu fico me ocupando. Como afetar aqui? Quando eu cheguei de roupa, eu morei, eu falei lá, o Mele nunca, ele vai fazer minha resposta. Eu falei, eu fui me arrudar em mim. Eu vou estar lá, com a família, não vem que vai para mim. Mas ele está ainda deixando lá, ele arrasando, e bordal. Eu falei, falou com ele, ele não quer, ele não foi para mim, eu vou acontecer. Kalau bikin biar tu ambil orang kau tak rumah. Ya tahu kalau kau Fkmavae, pada video bahaya Fkmavae yang bisa adalah dia mai dia mau pergi. Eu fazer tal assim não, kalau saya kami dia mereka. Pada ini kau lalu fotolah pergi bilang kami dia Auckleilei. Untuk kau pergi tahu bilang kamu harus adalah yang tahu gimana yang jadi dia kapal nak tahan usaha kopi koya kita dia di atas nama ini kenapa jadi kita di Mefkeiki ekonomi Fonualelei dia membuat itu faedah bahwa ya kamu faham boleh berbuat kata nama kapal Fonualelei dia butuh dia masih dia mau itu faedah ya ini lah kami dia berkoloni kelam siapa dia yang falas o Mele na fai fala na ke komando fala ki fai ki ki mando kana fai fala na ki kana kana na mai ka Mele ko si o me fa fo fa kana Mele mo to fa o sa kwa na ka fo ki a ki a Mele
Porque o whakawhata whai. Marmara koe, e lau ki kawa. Koe tāwhua ki ni wha. Koe a koe. Ko tangut. Ko whiu no. Whakamau. Hoko loto si ofa ke tāwete. Ko tūpea ko la me ko toa te au. Koe mua te au whakana. Koe kei lara. Ke tāla ele nei. Mo ofa a Mele a koe. E aka tōni. E tāla pēna Mele a koe. Ke o mo mea mai. Ke whakamamala kua. Ko whamoari ke lawa si ana koe nei lawa. Nei lea nei.
Kita boleh kaya kami. Sita anda. Temai. Ibu kamu sih. Allah bersedia. Dalam Mele, bukan di mana ia berlalu bersedia pada. Kau ini dah tu kau petang bersedia. Bukan dari itu. Kau tak boleh beli air berkuah dia. Tidak ya. Yang ada saya beli nama dia. Saya nama dia nama dia. Asyik. Tuhan tu morning kau tu ia kau kelon Katolika. Dan iyo, kaya kaya ko iyo ko. Kaya me ako ang ketang tu, utol pe tang mo dia. Pero ta sene ko no pe, ka te ba ke. Ko ta me. Uno mai ke la va ka sabi. Pena ta te me. Ko ta. Te va ko pe la ka mo. Te te mai ko ia ia. Because never nasa if ang alea ay Katolika o kung whakaawanga i o kaya wano iya ya kasi wala wala sa Katolika na may pero sabi yung ostete kami kasi ipolo kung ayaw ako kumaro hilaw talo sabi yung Mele kung tamo iya ngapin kalau sabi yung Maria tamo iya pero kung ofalayan ka ko Mele o tokoni mai yao o taramai o sai o ito ai lo sabio pero tamo ia ai ya o ko formalo la ya que motor me ya foi o kai ka perwa con tu no ia pe a fia ya yo mo san mai como fio mai o o facultare di ofame e molto per tu per via che mana come si offre mai che a me e in auto fai per portare bene si offre mai da mare che come me alaska me offer hanya ke Inggris ke fulawa masih mani tapi nazar ke buat kaya memang como me pego a los que te cuenten dan Fkmavae kita betul amanat kakeres tina toa masa atau kowa betul sepa anwase wasere otamai pion betul soane kaya lawa ke vamos salau atau handa si hanu mai ketea kako Fkmavae lah yang kemudian siapa ofa atau beri Fkmavae atau yang kue pilih ofa apa pun yang ses Fkmavae kita ada motor karena tak kita ambil kemai sekali sampai si ofa mai ambil yang kue mengambil yang kita ambil Fkmavae kasi motor na ofa ofai yang membuat pergi lagi Fkmavae kamu ofa ya ketawa ke kalau mai faida pergi ke motor kaya tambah ya dalam apa itu ai ofai kita mau tahu apa kau yang ada yang saya cakap offline tapi foto balok
a Mele, ada kita sini, kita ini pun, dia demo di kawasan Kres, mau namai kita dia, anor dia, itu mahin lagi dia, apa yang kalau keluar apa kita itu tuh harus sekolah kuliah. Ifa mungkin ada, ifa apa ifa, bukan dia. Jadi kalau kalau dia itu bukan ada itu. Bukan di sini lagi bukan di kalau tahu hebat benar. Waktu itu di malu. Tapi ada dia Oto yang tahu pertama. Tapi berkeli-keli. Kalau dia asal siapa Maria. Dapat dia lagi. Kasih kami firman dapat. Dapat dia tahu. Dapat dia. Mele Fonualelei. Kama família. Mahin kau ngapui. Dia ini. Kata mana? Kalau ngelon bisa spesialnya bawa cahaya tong. Pequeña sisi, pequeña crece caripas. Bagi posisi itu, kalau kamu tak mampu, ibu pequeña posisi, kalau makan kalau Mele main dia berkali Nuhua fana Mama wa tua na toto wa feani Kau hidup tehi kau nak mui, kau nak tot, ini. Fkmavae ui kufai he tua, kekimala patau, kofa, kekimala patau. Ni orang fain tak, kau nak ke otak, naik lagi. Yang mau ini orang mata, tangilah apa itu kemudian dia, faham berpikir mah, kau nak ni, kau sini mari ni. Dia ada Fonualelei. Por ini, mata ke felon, fini, ini mengia, walau mata awak ini makan tahar, ini bilang,
tō o kulau Aucklandere o lan. Hono Fkmavae mo hono Misa. Te mata hono koloa. Ai ha ai ki. Tai hana mo. Kasio pau lata ia. Kau kasio a hono fofonga. Itu lata ia. See
tala noa fungani, tala noa whanana, Lolo tonga na fo i o bonga whaita. Aro kita ko tāni la, Lolo tonga e whahe, Hoko e whanua koia e Fonualelei. Pena e palo fita, Ahana whanana a hangi koe hingoa ni kiana. Pai atau yang kalau fit pertanian, mahai tolu, dalam membeli suatu yang dimasih, obeh menfarian. Pernah tu kita ni kau tengah koe, aki honau sote, monau bulu, monau kaum, monau mahai kofe. Pernah eri nonton, kita nonton fonisnya sekarang. Pero mea ni mau ni ai fikau ai tu'i mo ke ai kakaha ko ia fi. Ko ia ni sta mate ki he ulo ko ia fi. Ai kau tana na pipi asetare ni sa ki o tengo. Te ko to ko ia asetare ni sa ki mo tengo na to ki no to fo ni se a fi kakaha. O mapa toki yofo ki me kanesa o le to Fkmavae o fora ki me kau minista i kai ko to tolo na tauri ki roto fi ko na ma ha pe na tari o pe he ki tui e ko ia le to Fkmavae e ia makai o po mamata e a ki he toko wha tai ha o nau ha ere ki o toa fi e ko i kai ha kori e hoko te tinau tonu e koe whotunga o nau toko wha o ko hame o ha aho o tua pe toki o nuhunu atu a Nebuchadnezzar e matapā o e whonisia ki kakaha o ne folofola o pehe. E se tare, me sake, mo tenko. Ai kau tala mai o ei, ai o tua tau o tu. Mo kumai. E hake. E nai toki hu a se tare, me sake mo tenko, mi he noto a fi. Te koe ngahi ku i whakari o, e ho e ki. Mo ngahi ko wana, me kau minista a kui, ai a ko whakataha mai. Nā nau mamata, e kau tangata koe, ko i kai mo pune, e he a whi ki ho nau sino. E ko i kai ma hunu, ho nau lopuru. Pe o kai i liu ho nau sote, pe ko i kai mo mo i namu o wafi. Pe a wholofola i a Nebuchadnezzar o pehe. Ke mano e a mua ai o tua o se tareki me sake mo a tenko. Ai a po ne whikau ni a me lo o whakahauwhi e ne kau tā mai o eki na e whanana ke tea. Pea nau ni riu ai tū tukuni ai tui. Pea na nau whaki o nau sino ke oua te nau tauhi pe. Pe lotu ke o tua ke. Ka o nau tolu o tua ke. Oia, o kou fua tū hatu tuuni, ke ilonga hakakai, pe matakai, pe whahingarea, te nau tala nā kulak he o tua o se tareki, me sake no aptenko, e tuku whakaiki ki nau tōta, pe ai ngāhi ko nau whare, ko e tukunga o tōta, ko hui, o kui kai moha o tua, o pune lama, ke whakahawhi o hange koe ni, pe nai toki hāke a ki he tuki a se tareki me saki mo a tenko e mahe ponua o pāpina ne. Daka tau mati ni an, e tau te hima, e hini manaua, o pāpia, walu fuma a ni, mo mea ke ngā o mole. Whai mo fua ke lor o katokola,
Ko kou e ki ka kou kou, o tui e hapai. Ke tāni eo, tuu ko matapa. Hanga i Jerusalema, lona o taha. Mele Fonualelei na o mai da fora da Fkmavae ya kokore mo ke ta hui fora honi o fanga be da fora kakato o feia se fora kamada le ngan como que a ko fa no mai ko fai bene a start da me fola ma ta to fiafi le soldi na la ma ta to ta be le ma fola la blotto e sia su si viene ta na domani on e a ottobre di fola con i
whai nei ai a tau se loa pia mo ha whakalotola e whaniri pia mo e kāi ngalotu koe ui koe tari ui o whai e whai e koe taranoa koe ni koe taranoa bea ka maheni moia taranoa ki he wahe tolu koe a tāni e la whamatala koe mahana e he tuki koe ko le kanesa koe tuki Pāwhiloni o ne hama langa e fu kafi koula e mo taimi ka whamatala ka no fua e kafi koula te os ko ia pe ni ui ai whakataha ai mahi tu whakare o kau minista kau makma whai ko toa peo e whanua e mo e mahi whanua takatakai e aho ko ia te ko Pāwhiloni ai whanua hau e taimi ko ia e tala noa e ko tala e tala reo ai whanua ai tui ki hono kakai koe taimi ko toa pe e iwi ai ai mahi pe ai whika mo e tau ki te o whē meha potu o ke meha me iai o ke iai e ke whanau ke he reo ko iai e o pau ke tōwho hifu ke he kere o loni mo hō ke whuima koula koe o langa ki tu hoko mai tala noa he wholofola koe nā tau lau Komen ki runga i tala noa ku lau atu, tala noa ki ai se pahatohu. Ia whamatala ai, i ono tala ki, o e toko tolu koe, o se tale, me e saki mo apten ko ki he tui ko neku kanesa. Tako e tala ki nai pehe, o kua e tunga mea siu e toko tolu. O kua kai he lau kunau nau tolu, ki he otua ko ke ngā. Ia ui atu e toko tonu ko nio nau haku. Ia whai o whakahe ke. Ia koe tala noa maani he tani e toko tonu. I he tui. Hei kai pete mau kunau ki mau tonu. I he imisi koula o ke whai. Whai e tuku ni. Haki ki nau tonu. Ia kakaha, whakataha pea e whoti se a whi. Ia moe hou hau e tuki koe. Te kau ke tui ke taka fu fōti se a whi, te ai ke lima tōro na mārohi, te a rīki ai tōko tōko. Ko tara roto e tōko tōru, ko e pauro tū te mautau te kia si honga. Tara mai nai haki ki nau tōru, te rihi atu ki nau tōru ke fuloto fōni se a whi. Te tōko i matanga, te awhio a te tuki, o ewe ewa mai i toko tōru, nau whakatoa mai, o kia ewe toko taha kehe ea o te unga hina. O ku kau whakataha ka mo i toko tōru koe ni. Kono ono atu e tōki, e ne whehu i atu te kakai. I kai koe toko tōru pena a tau rīki loto, ka kuhake o kasi mai ha toko whā, ka koe toko taha whika whā, o kuhake ea ha au o e kua. Ko whora te tūki ka se tare, ne sake mo apteni ko, e nau hu mai tu. Pea koe nau hu mai, pea whai ai te tūki, ai whakaapa. Pea ne tala noa, me kau papa whai, i mahi whanua ko toa pe, o e aho ko ia. E tapa, ke talaka i a taha ai o tua, o se tare, me sake, pea mo apteni ko. Dan orang tahu dia, bahan itu. Ilona air, jadi faham kopi he otua ko ni, pelea kopi he otua ko ni, ko otua ko si homa. Ko faham fakataku ka nawe, pelea nawe, tong taku. Tu fakamobo i di nanto. Pete unga ko na fare ki hame ko tu unga ko ta. Itala noa ia. O glama tato. Foi aí que falaram lá outro que recolou. Então só ficar aqui o tua. Alguém vai ficar tão lá não foi na daí se tua. Olhar na aí o celular aqui. Aí se as coisas já não estão daí na automática, se as como uma que relotou, mas nos colou. É muito que mato a coisa. Não como ato. Aí eu falo a coisa que está ali é o wifi que agora. Agora mau whekau ati e, koe hinga i o mau i heni ai. E koe taimi ko toa pēnā, ne whotu ai te roto rotoka, koe siasi,
ngahi whatauia o sia si moni tala na whai he umu motua. He kai te mau whakangaro. Nai aruango tokoni he mau ngahi konsep. Tau kai mo whakaata peki he rea, tau whia mau ke oami mana whai mo mahi. Tā kau hingai mau pihenia i he ahoni. He mau tau whakata na mo tolu whamiri. Tau whataha i whaapapa ki whahu, ke he umu motua, tā mo sia si. He mau tau whakata i he lotu tā mo i whakawhita. Koe hui koe mo ui a whae koe. Whae ane ki tala rota koe. Hui ke ua ko osi. Na paro i mo koa ki ste. Na paro tau tua koe. Ma lope hauna. Ma whoki tahe aha kure kuru. Ka pata tau koe i ste. He aha tokota. I whai hui ke ua koe na mau i ste ai. Koe ulaki kolo koe na mau ki ai. Koe kolo koe ko siopa. I he tohi tapu. Tala noa ke. Tala noa ke whokara matua. Taini koe na e taana i koe Solomone. Aho e te pare koe na me lama. Ne taana mai ka me te panon. Pena e whetuku mai. I he tahi me te rini ane. Ka e tauranga siopa. Koe ki kolo mo tala noa ke ko siopa. Pena e omi ne taana whakahake siopa. E toki awe me iai ki Jerusalem. E whai ake lani. Koe ulak tempare. Ta tau ko ia ai tempare hono wa o koe whakamatala me ke tohe nā tui. Nā e koe tāna me me te panon, whakahake mai taurana koe no siopa, e tāna me te rene ane. Pea whetuku me ia i Jerusalem o lana ai tempare hono wa. Ko huna o tānoa ki siopa, he uia e whiwhine mahu inga e tānoa ki ai a ngā ue wahe kiwa. Vestoro no whai atoai. Koe tala noa ki whiwhine o tā paita, e hono ririo he lea whaka kirikipe koe lea whaka karisi o toa tase hono ringoa. O mōmeari tala noa koe ia. Koe ngā ue whiwhine koe ringo ne tui, e ne toka ngā mo tau, mo whawhanga e ka ui tau e kolo koe ko siopa. E nā mau anu waki e whare lotu whakamanaki. O Simon e pita, koe takatara hei ue koro, Simon e pita. Ka koe whakamana, e hiki ai e kāna whakamana o kau ki he mihana, o whakamoku i e whiwhine koe o tā paita, e koe toa kasi. Loro tonga na i rita si opa koe ki koro e na kau ngā. Loro tonga na i rita a Simon e pita, whai e mahi ngā ue, o whakahoku atu mei si opa, o pekia e whiwhine. Pekia toa kasi, e ko tā paita. Tā koe nā kore ke whakawale mai. Hine me pekiana na pare i loki o lunga i whare whakawaka. E hawa sa e mune pita takahake i he whakawaka o whare. E ni hanga o whakapo ui e whiwhine. Whakatuku ka tā paita me he maki. Ok, toko mea mo tokara mea he tāra noa. Taipu na e kua toia pita ki he lokio. Ao fia ia he kau whiwhine o e koro. E kau wito. E kau masi wā. Tā mui nau mahi kofu, nau whakari ale mahi kofu, na e tui, e whiwhine koe, e ne ngāwe au ngāku ne ofa e kau witou mo e kau masi wā. Tā whakahaha e kau whiwhine o e koro, e ngāwe le rei na whai e whiwhine koe. O, tere mai ki tua ki he, o eke ane ki he, kia Moses, ke whakapau Moses i hoi, e hingoa o e pekia, hingoa ka tako e pekia, e ne tala mai ke te au, o hingoa ka tako e pekia ko Mele e Fonualelei. I hingoa le rei, wa whetaka ki o tua, lea mo kai ke maheni whaka o te whine, ta o whakamatala mai ke he hingoa, a hona uhinga, lea mo hona mahinga. Lea o whakamatala, e hono hā o whia ia, e au whakamooni tokolaki i he poani. Ai o ngā, te mai ngā ore lei, ai te whini koe. Te au tau i heni, te tau wana e whakapaka ki he te, te au mau i heni, mui mai pe, i he kau tangata e sia sika e maa e kau whiwhine, e whakahaki, ai mau whakapaka ki a Mele, e Fonualelei. Te ai e ngahi haue, o manatu loto ki ai, a mou tolu ka tau te whito ki whamiri,
pia pehe foku ke bāna o tō o kuhi mai na tau pauta i he whiawhi. O kou tāu manua i he umatua o whalahea ki he whahu ka mo whakalangang i o whai pehe foku ki tau hi ka mo kure ngā oe o tōku tōke o mo tāwe kina ai sesi ai mau kowhalahea ki te ngōtoro mau whatawangi ki o toa mafi i ne toka aku ai noma ka mo i whia maari tau whia me tau tau e kohana e he āngelo na e hange ko na whoti māko e alo e o tuau o liriu ai maui ai tuki anga whitaa ko enu pe a liriu e o tua o e katai anga whitaa ko enu ko tolo o pāpirana e nau whakapa ako hea sihova ka koe tau i he di ko e katai ki tau tolo a sihova ko e katai ki tau tolo ai tiki ko e tau i he di ke tau whakapa ako ki he o tua e tau tarane ki he o tua whakawhetaka eki ko hui ko whaki mai ai whewhine ko enu pia ke oane kia tau mai Fkmavae o Mele e Fonualelei ngā hiwi ko enu na tau hiwa e tala noa ia ki he Fonualelei tala mai e sisu te āwenu teu haapi moki mōtoro pia te toi whoki mai ke maki aki mōtoro ki he Fonualelei ko e Fonualelei Whanua koe no tau whetānu kuki ai, koe tangi te koe mamahi, koe te niki. Koe no mata, koe te niki o kukuha, koe mahu koe, te taiki ko toa pe. Tau mai te kuna ke a Fonualelei ko ke au ke teo koe nofo anga e takai ko. O steu, takai ko maki. Ia koe Fonualelei ia, o whai ke e tau whanua. Fonualelei ia whai ke tō meria o tau rotu, o tau tui, o tau tauri o tua. Ke oa nā ai hakai, o tau vei ua mo tāra, e tau tauri ai o tua koe ni. E koe tau whanua, ke tau whenua, te amoe o tua koe ni. Ai o tua nā ne hā i he whori se a whi, ke whakamahito ko tafu o riuka whitu, te e kai lava e ha mālo. Te e kai lava e ha mālo. Te a moha iwi whakakau te ātomu, o se whakamana ake e ngai whanua, hau pāmani e ahoni, e me taofi, ai whai whamaui e o tua. O wak me he loto whoni se afi ko tafu o lima whitu, o wana mai e lima e o tua, o hamusi e te kakai, ke awe ina tau ki e Fonualelei, o ne toka te māti nako. O koko whalahea e te moto, mea mai e ko ni whamalo lahea, ma o whaina mani. Kita wau whakahai da mo moto e kore. Tau ngeau, hiwa mo furu maa hiwa o hini, tau hiwa, ka hini ko ia, te whaia e tau tau. Ka inga tau e lotu e, o wanafi. Ka mowhiri a tupe, o wanafi. Mo ka teo ai whori se, mo i whangalai no. Puke ka o bolo tupe, o wanafi.
He alofi a rātu. O kunau talanga mai. O nā whiu. Mele, Fonualelei naa. E tau o la waki ai ne whakapura. Wa whitai o maurau maani e. Tole na iai pe taimi. Na e whinangaro ai ai na whiona ke makumaheni I he lotu. Pea te amo. Ai Fkmavae ke he. Ka umitai ke maurau Fkmavae. O maurau maui. O maurau pe ke asihoma. Maurau pe e whakawhitai ke asihoma me Unerei a. Torona o taimaka. Ai ne alofa. O uri ke haa masia ke asihoma. O nau lea ia. He o torona o taimaka. Ai ne ngahi alofa. Maurau pe whaena o tangata. Ngai pe a hapau ngatanga. Jai pe aho me whanau, wai pe aho me Meafkeiki ai. O mau whiawhia e o toa. He nai ai hawhi whine. O Mele he Fonualelei. I hingoa lelei. I hingoa whakakoroa. I hingoa mohu whekau. I hingoa whakautoa. He ute ai maha lelei. O taramai he punake. O koe ia ai whau te koe lelei kotoke. Pe aku hoko a hoa fuaki I he mea maui e. O kulate ai pe mautolu e painanga o whanua. O mamani o whanu. I he ofa ai awhua. Koloa, a koloa e o toa. Ai mau wheromoa I he whiawhua e. O mea heni. Ai whahu. O whakarangi. O e tāhama o whanua. O mea hei e o toa, ai o whanua, e whamaa o ofu ai kāinga. O mea hei, ai mau tangi o tō, e mau whakamoon, I he maafi o e awhiana. E mau whakamoon I a Mele he Fonualelei, e koe ne wholau, koe wholau ke Fonualelei. A honi mo hui kotoa e mahi mahafi o e di. Osi o mosia, osi kupuha, takimoia, osi mamahi, osi wholofoia kau, osi toketa. Ahon, o ne nofo me ke whawhi au, I he hau kakoi awhana. Ko rea nai mamata mea ai tui,
O me ai o mau whamoni ai ke fuini mo mafi o e afion. Na e whei mai tangata ki ha, i tau potu taha o ene i taha pa moi ka taha, o ene hou au. Ai hana e he afion na o vete ake, e a whakahaha ki mamani, ai fuini mo mafi na o afion. O ku a ewa a ene takai, i he uho ponga, o e whai kata a, te o e ngata anga o e ngata. Mau fia ke mau whawhitai ana, kau himo ho makuloa, ho makapua, ka ngāti mau tonu. O nō mai o toa pēa, whāmeri ka koe sias. Ka koe koloa rai a honi ka mau whanomo ki ho wholwhola. E ku ke lea mai whakapatonu ke te mau tonu whakafoi tui tui. Ku ke hapone gina ki mau tonu, api ai ngā whekau. O e whanua le nei. E koe whekau o e whanua le nei. O e whekau ia, e mau tonu tāi ia. Tāpe kina ki mau tonu, tāpe kina o mau no tonu. Kai tai au mai wholwhola ia koe ni ki he peki ana. Ma tō reo mau whawhilawe, ka koe peki a e whia whi. O ho whola whai mai a te mau tōru. Ka mau whanonga whai ki e whanua le ni. Ka mau whanonga, ua tau ke mau wha, ke ngā whai mata ke hekehe o mokui. Kai tū taura mua e mau tui i a te koe. He kai pe e mau kunau te ha i nisi kola. Ka tatani mai, e hifi mai, ai whakatokama e te kolote a te mau tōru. E mau punau me kia si hoa, he boia ho mau lotua. Tuk te mau lotua to ai, me hoka tuai e mau whanonga. E awa e mau au he mai ki he whanua ko enu mau tawhea, i he hua kau na moe honi. O ana mau matai marea, kai tuk te whanamau ho mau whanua, a mau whanoma. Ia te koe si soka moe whanua le nei. O ke promise mai kia tiki mau tau, te ke haru ki teu ka mau tau. Amsia e whiwhineni, ua i una e te tau ana. Ka mo ki mau tau etu. Ka toi whewhe i koe harako papa. Ko pau ke mau whau ko toa pe ai. Ka koe taini. O ku ke ui ki mau tau he maa taini ke heke. O whakatatau ke whinangara mo koe asa. Whai ana mau tāpua. Ma wau koe toa, whatāpe ki na hifu. Ma mana toa, ma huwhi ati ki ati koe. Si ka wānere, ka koe tewa, ke whai ki heka se te wholau. Ma wau koe toa, ki pau ai pēa e awhioni. Whanongi ai, o e umo tua mau lotu kia ki koe, whamāko oku ai whamiri, tō ke hoko, ai ki mea whaka eiki koe, ke tau noaki ai e mafu, o e otua mau lotu ka mo tau ki ai. Ka kai ai ha mau tōku ka mei mea whaka eiki koe, whatawange e otua, o nā ngaro ia ni mau tōru, e mau whanonga, i e Fonualelei po ke anu ke toka teo ka ngati mau whaka. Mau whangi ai ke te koe mau tōui, mai, whatongia ko toa teo toi, hanga kei mo si whahe heka e ne wholau, o mau wharana kato ki hei, o e mafu, o e awhione, o e mau o toia, o whai koe mai, alo, o Jesus Christ, o mau whakakoi. Amen.
si ia on ka mo family ke fai be o tanata
Ya to be tau me te ful mani ma kula te pe fu tan lo lo a tu va le tau tai ni no to me va tai mi ma lo
Kapia-pia dua mas Kemaya rolang mari majon Kamu hoeki Kamu tapa Kemafan mata pure Kamu sahu Kamu tawi Kamai pure ngawe Kamai taina rotu Mele Fonualelei Kamu yang family Kamu yang ikut segala pedobe Dapat boleh ke fangat Kamu kapu yang ngai fai kapu Fai kapu ke fai ngamari kowe ni Muhammad ke fatongi yang kowe Fonga ke sama Allah
Fkmavae Fkmavae. Kita faham apa poin mafia yang Mele. Ibu bapa tak bombong. Tak bisa pekaos. Hari itu nak faham kira-kira. Kau faham mari kau ini. Ibu kau faham mari kau ini. Kau yang terfaham malu. Dia ada gelar apa malu kau ini. Kita kaya lah mau offer mau tukun mau rot. Kau mamai, pai kau ini. Kau tu berbuat. Dia awak terfaham malu ini. Kau terfaham malu. Tahu hi kau mai kurang awe kau mai kaya ngalotu. Yang aku meatu, tengah jadi parti. Aku tahu aku asal malu kau ini. Malu erotu, malu tahu soal mahli. Si Mele fai kau ini, kau fifinin. Kau tahu gitu. Kau faham aku soal malu lah tu motor. Kau mai kau fifinin. Kasi nak kau ngau yang Mele. Pemalo ke baik kau mai kaya ngalot koin. Ke mana tu offer? Yang Mele. Nana fai patongi ape. Ya Katolika ka masih suci yang na. Ya berfasa huwa fai ketara no moin. Ini kan fatongia, kita kau gaya mak tua kau ni tua,uni mama awak tahu mak Meafkeiki Mele. Aku fafongat malu manat malu roti. Kau yang firman tahu kau fatongan kau. Ya tapa tahu mak baik ni hapai, kau famaluan manat. Jadi hendak apa? Kau onehunga. Kau rabe Allah sepik taki, kau nak wakai, kau nak wakanau. Kau faham lah ya jadi motor, malu juang malu kaimi. Kau miamai kita kau malu, kau faham faus Mele. Kau mah, family Mele. Mereka berkata kau ini, kau malu jadi motor. Malu itu, lama Mele mengarahkan emosi mau. Kau padahal dia koi. Ketika nak kami atah malu ya temai buku koi. Pernah waktu sama malu. Motor ben memang koi. Tengah jadi kalau tu, fini buku motor ben dengan kau ngambil. Tawang kerja mafi, ini fahawat, ay famalo kuen, dia fafongat, kedua ngabul metu agama far, malo mungkin. Kalau kita ke pompong, orang yang bertutur ni fahawat tu, aku faham betul fahawat, ni nanti dia umai, kita dia mau lelehan, ay fahawat fatangiak, mungkin. Kau homo fulu masih lah pompong. Ramai tahu Misa, faham beda untuk kuri papaton, Amerika, kuri buat mana kue, kalau mana malu deh, kemudian memang betul Fkmavae, tapi dia sekolah kue, kue kata dia melihat untuk mana dia, rumah umur tua, sahabat, kumpul, kumpul apa, ini beri, kuliah, supaya tapi Ifan Mele malu malu tu apa dia kau jadi alukum itu kau ada apa aku dia nak biai mau aku paten dari pemahaman malu dia aku mana biai pemahaman yang pada motor apa dia malam kalau dawat
kowe. O Fkmavae tau te Onehunga e paparuke a kowe. Pai e kara tuko e kowe, a kato Fkmavae. Nui te tolu, na pio te mui a Mele, hai e tolu paro te a pe, vai tolu mata a. Koe Onehunga oku Fonualelei. Te oku whakawiki ia e whanau. Pea o mikai e kai maa koe whakawiki. Te raro, e hoa koe mai, mai aro, ka mai rao mai e maa ioni. Ta rao e buru sari e taha koe o kamai vena e parara a kura ve a Mele, e hupaki e tau whae, e tā o Maria. Ora ura te misterio whakakoro ia, e te hupaka Jesu Meafkeiki. Ta hupaki a mua a lau mai o Mele, o mai kai o te kia roa ve. Se poka soan, ka mai whānei. E mau mai o mewani, ka waho mopa, ko mai o kureana, e whai o kureana o mamani, o hanei koe i mewani. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, democracia, Fkmavae, Onehunga koe pine koe, koe ka pekena kua manawa ko Jesu. Maria, mai aro, ka rao mai e maa ioni.
Lord.